Nyang. Nih, ampura tiang nggih. Ampura tiang. Ning durung ning umur ning 100 sampai ning jayang ning saja. Nggih. Yakin, Nan? Nggih. Nah, napang kedék-kedék né betapak ning sareng ning panjak nang rauh kita, Nan. Yakin, Nan? Napi ning nembé, ning pertama. Iki parabané nak niang nak cening nunas ning tamba. Nggih. Niang mana napak ngingetin. Nggih. Cening pang kadi éling kén Ratu ning niang. Nggih. Cek cepok kén yang ngerauh nyan nika, cek boya sampun dados manusia. Nggih. Nak ten dados manusia maboya. Ten, ten nika tiang ten. Ya kadang ten wénten petapakan sira kan ketunasin baos. Nggih. Dadi napi ten? Cek boya-boya kén manusia ning mangkin né, raosang ija Betarané macelep roh né. Ubun-ubun ja ambina, kéto ada nak ngeraos. Coba mawinang nak maboya parané. Sing pelajahin dai pengetahuan né. Yang cita kénten ning nak akéh né manusia né kénten mangkin akéh né maboya. Ya kadi nak belog-belog nak melajah mataken ngajak nak uning tu becik deh kéto. Pang ten ning mabaos ngendah-ngendah ning kadang ning di sekala. Kénkén nang gumi né makejang dados ning uwug dados ning banau. Yakin, Nan? Nggih. Cening niki sungkan niki. Niki ning kadang ning kokoan nak ning genit apa kerunyuk. Nggih, kerunyuk masih. Niki nih sungkan niki nih kadi ning benar gitu. Ya kadi ning sungkané ning. Yang betakut itu nggih. Cening sing perlu ning nunas ning tamba nah kenang nyén nyakitin. Yén dadi urusang nyakitin dadi unduk di sekala. Nggih. Nyang lapor polisi nyang niang ja pelih. Nggih. Nah, mawinan ning niang. Ten ada Ratu Betara di ja ja coba nyang cening nunas ning bebaos. Nggih. Ten ada nak ngurining. Nggih. Nak pang ten dados ning tanggu lawan sekala ning sekala ten dados mata-mata. Nggih. Nak Betara tu ngorang kakéngkénang ngorang Betarané nak ten tepuk. Nggih. Si tapakan ira gorokan nyanan di sekala. Sing kéto ning cening ayu. Sampunang cani mangkin tetujoné ning nunas ning tamba seger. Seger. Yén suba cening seger ngedang ngelawan. Nggih. Kéngkén ngedang cening ngelawan sing kéto. Nggih. Anggon bakti. Ragané nyiam aja tai cening bunga anggon nyiam. Nggih. Kéto nyelegané. Yakin napi ten? Nggih, yakin. Nak sampun Ida Sang Suratma pun nyatet, ia madaya cora bin mani ia ning ada ngetuang. Kéto nak cening. Nggih. Sampunang cening né males. Nggih. Nak cening mangkin kena né madan karma sakadi puniki kegolan anak nak manusia né sati, mangkin cening sampunang ngelawan ajiné kéto. Nggih. Bunga nyén ngelawan. Nggih. Mangkin tetujon unteng baktiné peteng lawan lemah. Nggih. Jeli lawan melah, sing kéto. Nggih. Ragané berbuat jeli, cening anggon melahé duduk. Nggih. Nah, syukur ja masih bangga kéné ujian hidup. Kéwala ada petunjuk jalan, ané madan nunas petakén, nggih, nunas ning tamba cah kéto né, nggih, mangkin tetujoné. Nggih. Ada penyakit pasti ke ada ngobatin. Iya, ada. Berikut naké basta. Iya. Di kayuné kan galang dadosnya. Iya. Jadi napi ten? Iya, jadi. Iya, beri tiang tangan, ah. Ning cening nembé ning petunjuk sareng Betara. Mabaosan sing kenyem-kenyem né ning cening ayu, ah. Nah, ning kéné né, dah. Oh, pang saru. Rasa sakit. Udah nyur kepang ning sungsat ning kayu ning manang. Oh, enggak sebut ya. Iki ning nira ning metapak, nggih. Nggih, mangkin ning wénten ning minyak. Sira ngayah. Tiang Madé Supada niki. Ning kenang ning minyak masaut nak, ah. Nggih, niki ampun ngalin tiang ngambil.